Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbag ngal daw rabi when oras yamin kadrama kalafeng kabialong biyanong ngim sakbay man pay di amin isamiratay man pay dagitinay kablaw tayo sakbengin tayo buray rayan ti surat dagitinay pagayam. Shout out kani Bayaw Siawi Ortiz ita San Nicolas sa taga Pangasinan na nakasawa iti Tiger at taga Aritaw kani bakit ko ani Emmy Estelong wenno Estelong kapintasan dito jaday agyaman nakiti kablaw Mang Bianong more blessed to your channel. Shout out Mang Bianong OFW ti Hong Kong at ilangan drama yo ti mangikikat iti bannog ko kan shout out iti pamilyak dita Agolo nyon ti Halog family nagtawad tayo kini Janet Halog. Always listening here in Jeddah, Saudi Arabia. Nagtawad kini Mary Grace Enrico. Shout out iti Bartolome family. Nagtawad kini Rochelle Bartolome. Naragsa ka pa nagdangag kani pagayam tayo Tony Erpilia. Makablaawan ti Primero family dita Pindangan Kamiling Tarlac. From Poland with love, Jesus Adriel Primero. Bueno, ti surat nga intay, ikan biya kita kat ti umuna pasat ti surat ni pagayam Rhea iti Cavite. Kastiman ti surat ni Rhea. Kan ka Mang Bianong na imbag nga orasyo. Awagan dakla ka man iti Rhea. Naayatak lao na adumdumngeg kadag iti drama yo. Iso awis akmata nang isurat ditoy. Kapadasan da nanang kentatangko. Anang rogi iti baroken balasang dapay. Kastiman ti Rogina Mang Bianong. Balot! Ha? Niramon day jayan. Isundi sumungat nga glaklako iti balot. Oh, Balot! papanamon, Rosana. Inaklaan gumatang iti balot manong. Gumatang ka iti balot, tuwan na yung kagparam ka ni Ramon nga agbabalot. Balot! Ha? Di ka masasidag kan ko, ana. Manong, Pay man tasyak man ti makisarita ka ni Ramon nga agbabalot. Balot! Balot! Ramon, Oh, Mang Sator, gumatang ka kaditi balot? saan? Ngam kayat ka lang nga balagan. Ha? Di ka man kung dilabas dito'y balay nga glaklako iti balot. Ni, igidmot ngamin ti kalsada ti balayo, Mang Sator. Amo ka, agkursunada ka ni ading ka, Rosana. Isa di ka mas asidagkan ko, ana. Tadi ka kaya tapara ka ni ading ko. Ha? Ilugar mo man ti bagim. Tanang nga to ti arapaap ko para ka ni Rosana. Kaya't ko, adda mabalin na ti pakiasawaan na. Tapno saan amasayang ti kinapintas na. Saan kat nagtinaglang ti kasken kang agbabalot kan manalon. Manong Sator? Maudin da ito nga ilalabas mo dito balay may
Padasam lang ti lumabas manan dito nga agpapansin ka ni ading ko talaga apakamat kan itasaw. Manong, apay nga akas ni timbagbagayo ka ni Ramon. Apay, isakit mo da dya tao? Nagsingpot ni Ramon. Ngam apay nga akas lakagura yung launay akakabsat ko. Nang runakan ka, Manong. Saan ko akagura? Jakla kahit niyak daton kan ka. Taadda mabalin na ti kahit ko pakiasawaam. Tapno adda mo't serbina ang makiasawa ka. Ha? Isa padasam lang ti makisinungid kin ni Ramon. Tatalaga makaraman kanyak dayjay. Sobramot daytan, Manong. No makinobyo kamot lang ngayon. Diyadda mabalin na ti sa bulam. Di ka agsubsabay ti manalon kan agbabalot lang. Nasaya at mat tabi nagbagaam di kabsat mo sa tor. Makitak ngamin kat nasingid dalaunay iti day di aramon. Maluksawak nga rod kan ni agbabalot. Tadilagbay niya mas asidag kan ni Rosana. Kursunada nakit din di buridok may. Kitaan niyo amangan numadamdama kat nobyo na gaya man ni Ramon. Sapay adda anak ti gayem ko akayat ko apakiasawaan na. Ha? Kasta ka dante? Adamat lang mabalin na dahil nga anak ti gayem yaw. Wan nurse ija abroad day jay. Iso adakkel mo't nga raw ti sweldo na. Kat no nagdakkel pa iti pinaaramid na abalay na ija kabangibang nga ilay. Nay, nagsayatan no kasta. Bagay launay nga rod kan ni Rosana dahil nga anak ti gayem yaw. Launay Iso akasaritam to ni Rosana. Tapno saan nga aglawlawan kin ni Ramon. Tajay anak ti gayem ko ti maibagay launay kan kuana. Ngam kasano no sana kayat ti anak ti gayem yun ni Rosana. Kat no nagpintas ni Rosana, imposible di na magustuhan nagkita da. Asidugan di pa nagbakasyon na dito'y Pilipinas. Iso ayam amok to nga rod kin ni Rosana. Pasensya ka lakuman ka ni Manong ko asator, Ramon. Nagmaditi trato na ken ka. Awanan yaman na Rosana. Nairwama kon. Ken nababaak mat talaga. Iso nga oray kasano pa iti panang tagibasit na kanya. Awanan yaman na kanya. Anyamot nga minan ni Manong ko. Oray anya pa iti bagbaga na kanya. Aklunag. Tinapatag kat sika. Agyaman aklaunay ta kinayat na. Nga oray no agbabalot ken manalo naklaeng. Anya ka kadi. Nadalos mo ti panggadam. Isong oray anya pa iti ibagbaga dagiti kakabsat ko. Nang runa ni Manong Sator. Dinto agbaliw ti riknakken ka. Sigurado ang nakarkaro ang makapungtot dayjay. Numamuanda nga da relasyon taro sana. Anya ko ma. Saan da ka mabalin at ang lenta sa anak mo tan nga ubing? Kabaala kon ti agdesisyon para itibagi. Naggapuam? Apay nga itakala nagawid? Kwa Manong. Ada overtime mi di office. At the overtime mo? Una da sabali ngay naramid mo? Ha? Anya ko mamot ti sabali ngay naramid ko. Nagtrabaho aklaang anagmalmalam. Anya tam mo? Laglagi pa masaanda ka pinagadal tapno makidedate ka lang iti conformity ta lalaki. Pilyem mo dyan makaitad iti napintas abiyag kan ka Saan ajay sikat imang biyag kan kwa na? Ha? Sabagay, adan napili ka para kan ka. Anya? Sumangpat to dyan anak tigayam ni Auntie Sineng, a nurse ija abroad. Yam amon to ano ni Auntie kan ka. Sana na masapol, Manong. Apay katasanan ngay. Dahil dyan ti maibagay kan ka. Iso ayam amon to nga rod ni Auntie kan ka. Mayat dahil dyan pakiasawam to. Taddan balay na. Dakkel pa iti sweldo na iti abroad kas nurse. Barya lang iti sweldom iti opisina yo no maidasig iti sweldo na iti abroad. Manong, saanan amasapol ayam amuyo kanyak no asino man Di ka nagkadkad. Ta isapsapol mi lang iti pagsayatam. Saan ka makiasasawa iti sika timang palamot kan kuana?
Rosana, sumangputan ni Carlo intun umay alawas. Ha? Sino a Carlo, auntie? Asino pa'y kuma? Katjay kayat mi aparakan ka nga anak ti kayim ko Anya? Kayat nakakanumot lang ang maam-am mo. Isungag sagana ka nga raw tayam amuda kakan ko na. Saan na masapol, auntie? Kat no nagtaer day jay. Napintas pa'y ti trabaho na. Addan balay na dito'y Pilipinas. Anya pa'y lati sa pulong kan ko na. Sigun itigayim ko kat nasingpet kanupay. Saan na ka interesado, auntie? Basta makiam-amu ka kan ko na. Siguradong ag ginusto kayaw, nagkita kayaw. Kanday jay ti makaipa ay itinapintas abiyag kan ka. Ta para manumot laangan nga iti sweldom iti opisina nga ayan mau ka sekretarya. Auntie? Kaya't milaunay day dya para kan ka. Isung agsagana ka nga raw, tayam amuda kanto kin ni Carlo, Rosana. Rosana, apayak lati panangkid daw mo nga agkita ta. Ramon? Ay ayatan na ka di talaga? Unay-unay ngam apay ka di anadamag mo dahita. Agdwa-dwa ka kadipay lang iti panagayat ko kan ka. Si mangputan ni Carlo kayat dagiti kakabsat ko. Kanti ikit ko apakiasawaak. Ha? Kayat na nga agkita kami kano inton bigat. Anya? Iso sumurot akon kan ka. Diyan ko nagawid iji balay. Ngam anya langin ti ibaga dagiti kakabsat mo. No saan ka nga agawid? Sigurado makaungat dakan ka. Makamuditan. Oray makaungat dan. Basta saan da ka mapilit ang makiasawa iti kayat da para kanyak. Rosana. Apay, di na kayat nga itaray? No di mo kayat, syaklangan ti umadayong agmaymaysa. Ni, saan akasta? Jakla kayat makapungtot dagiti kakabsat mo kan ka. Awanan ti maaramidan da nga uray no makapungtot da. Nang runa no sumurot akon kan ka. No di mo kayat nga agtaraytan. Di saan laang. Pumanawak nga rod ngagmaymaysa. Sige. Mabiit laeng. Anya ka kati. Diyak mat itulok pumanaw ka ngagmaymaysa. Alang nga roden. Umay kan. Sumurot kan kanyak. Sa taur, ayan nan ngay ni Rosana. Sapsapulit nga rodante. Aniya, kat no agur-ura yun ni Carlo kung jagayim ko iti restaurant na pagsasarakan tayo. Anyamot ni Rosana. Napnapanan na nga tan. Inawagam ka din. Di na nga rod sungsong batan ti awag ko kun kuana. Amo na ka day nga itan ti panagsarak da kin ni Carlo. Imagakan kuana iti kalman nga maawan mo tin. Ama ano nagtalawan. Nay saan na mabalin Kababain mo't ijagayim ko kan iti anak na. Anya laangan nga iti makunada no saan nga agpakita ni Rosana. Agsagana kanyak di dya Rosana. Saan mabalin ti kaston? Nalaos ti pungtot dagiti kakabsat ni Nanang nang runa ni Uncle Sator, idi sanda na makita ni Nanang. San nga ro da natuloy ti panagam-am mo kumada Nanang kinitiagnagan iti Carlo akayat da pakiasawaan na tasimurot matan iti sa balay. Nagdan nga raw da Nanang kantatang iti sumagmamanungal daw kalpasan na imamudan iti ayan da Uncle Sator mangbiyanaw. Nagpuskol matantero pa man nagpakita. Kalpasan ti panakitaray mo iti daytang agbabalot. Manong. Pakawanan na kami kuma, Mang Sator. Manong, di mo kumamot kabilan ni Sator. Nangikabilam ito utak mo, Rosana. Inkarigatan da ka pinagadal ito uray vocational lang. Kalpasan na, nakitaray kay ti manalon kan agbabalot lang. Di ka kadag pampanunot? Agin inayat kami kani Ramon, Manong. Peste, day tang ayat-ayat. Apay, pagin awa nakakadiday tang ayat? Manong. Kat si kamot Ramon, nagpuskol day ta pa nagropropam. Ti kabsat ko kit din ti intaray mo, idin to ta saan ka matapulos ama ibagay kan kwa na. Terumbang nga intaray mo kat jipadam aman nalon ka nagbabalot. Mang Sator. Manong,
Husto ko maamot ti panang tagtagibas sityo ka ni Ramon. Ang talaw kayong dito balay. Kat da ito'y tilaglagi pa, Rosana. Di ka umas asidag kada kami nga oray nalausan tirigat mo. Gapo iti isusurot mo iti dayta lalaki. Manong, Kita man no di ka agbabawi asimurot iti dayta lalaki. No kinitan na kan tinalaos arigat mo iti danana. Rosana, nalaos ti pungtot ni manong mo kadata. Ramon, Didak pulos kayat aparakan ka. Gapo iti estado kiti biyag. Takasanumat ngamin. Mamirmirao taklaeng. Awan na pulos ti may pagpanakkel ko iti pamilyam. anya ka kadi. Saan aday ta ti panunutam? Napigsata mo tamanggad? Isa o mabiyag tangarod nga uray kasanupay ti kinarigat ti biyag apasaranta. Makaanos ka nga ta iti danak? Saan kami matabak nang? Ingka gumaandak lang a pinagadal dagiti kakabsat ko iti uray vocational laang. Tapno makasapulak to kanumot iti baknang apakiasawaak. Baknang wenno adda mabalin na ti kayat da apakiasawaam. Mamirmiraot met akas kanyak tinagtinnagam. Anya ka kadi? Diyak kayat atagibas sitam ti bagim Ramon. Patsyak asa anak mat nga agrigat iti sidong mo. Tanagagat ka. Uray awan adal mo, ngam nagagat ka mat nga agtrabaho tapno mabiyag ka. Iso adyak to nga rod pulos agbabawi asimurot kan ka. Ayan nga rudang darusana kan ti agbabalawt asimurutan na. Jakla kaya ta panunuton day ta anti. Tamanipod dita. Awanan ti bibiyang kukunkuana. Pinili na tirigat iti sidong ni Ramon. Isa makaammo nga rudan iti biyag na. Ay, sayang. Sapay kurso na ata ni Carlo idi nakita na tiladawan ni Rosana. Saan mat nagpampanunot? Isa makaammo nga rudan iti biyag na ah. Kitag lang no saan nga agbabawi day jay no makarik na iti nalaos arigat. Ta saan nga umanay iti matmat gadan ni Ramon na pagbiagda iti panagbalbalot na. Nang runa, no maadaan-dan itanak. Iso kitag lang na niya ti pagbanagan ti biagda. Nagtangken tumot ngamin ti ulo na. Makaamon iti biag na ante. Bibiyang ko nga itangan ko na. De ora man di tanang ora agregat. Sigurado as sila mutin nanto ti siko na. Gapo iti nalaos arigat na iti sidong ni agbabalaw. Rosana, kayat kung agkalaysatan. Ha? Ureg kasarta lang iti huwes. Mangalata lang iti papelta. Tapno saan adakkel ti gastos ta. At dalakit dininong kaninang ta, mabalinin. Dayta mayat ka. Mayatak Ramon. Liklikan ta ti gumastos iti dakkel. Tapno saan tamot unay amarigatan. Amok ang narigat. Ng may mayat siguro niyawis mo kadagiti kakabsat mo ti kasarta. Tapno may matangan damat ti panagkalaysata. Ngam nalaos ti gura da kanyak. Padasam lang ayawis kadakwada. Kanarigat matnog kalaysata adida pulos ammo. May mayat matlaang. No ipakaammom kadakwada. Dumaray daman wenno saan. Adda kadakwadan. Takakabsat mo latta dagijay. Apay nga imay ka. Agregat kan iti sidong ni Ramon. Umay ka umutang. Awanan ti maisangyaw. Ni, sana kas tamanong. Uray kas kasano, saan kami matalumang langan amangan. Para makita ito nagbaybayag ah. Nang runa no agmamalas ton ni Ramon iti panagbalbalot na. Husto ko manday tapa ng tagtagibas sityo ka ni Ramon. Ibagbagak lang matipod no. Iso ano umay ka umutang. Awan ti may pautang ko kun ka. Sa anak nga umay umutang. Anya nga rin ti masapol mo. Kaya't ko laang nga ipakaamo ti panagkasarmin ka ni Ramon. Agasam. Talaga atak da Ramon ti panakidinam ka ni agbabalot. Agkasar kayo lang atakda kayo. Tamanipod si Murot kakankuana. Awan mo tan ti bibiyang may kada kayo. Manong,
Awan mo't basol ni Ramon kada kayo. Saan na mo't abasol ti pan nakaipas ngay na marigrigat? Kasmo't la kada tayo ngagkakabsat. Marigrigat tayo. Wen, marigrigat tayo. Isungar ngayon ka gumanda ka pinagadal. Tapno makasarak kanto iti tao asaan amamirmiraot akas kada tayo. Nga man yung tinaramid mo? Manong, mabalin nga ginawa ti may sa atao, nga uray saan ang mga ramat iti sabali a tao. Apay, mapaginawa na kangarap ni Ramon? Alaman? Kay kayat kun tirigat iti sidong na, basta naragsakak. Ngam ti agginawa ak ngagpayso, ngam sa anak mo't anaragsak iti sidong, ti kayat tiyo apakiasawa ak. Oh, kalokwan. Saan ang naragsak ti tao nga awan kwarta na? Laglagi pom dayta. Anay ko, nagsakit una yan ti tiyan ko, Ramon. Ha? Kasta ka di? Sige nga rod, ipan ka ni di ospital. Anay ko. Kabaylam ka di ti magna nga aging ga iti ayan ti tricycle? Oo, ikaw gumaak. Jackson ka ba landay ito ya panagpasngay ko. Kabaylam day taro sana. Ala, kumput ka lang kanya. Tamapang ta iti ayan ti tricycle damanan ko, abinulog ko apangiluganak ken ka. Rosana, naggwapo ti may katlong anak ta. Kita mo. Oray kayan anak ken nakaturog ket makitan ti kinagwapo na. Nakarkaron no dumakkel tao. Wan nga rod, imala da amin nga anak taken ka. Sikat ti karupropa da. Una lalaki damot ngamin atalaw. Huston dagiti talo nga anak ta. Kaasi damot na marigatan da unay iti sidong ta adadakkel da. Ngem awan pa'y ti babae nga anak ta. Basta, huston ti talo nga anak ta. Sige nga rod, sika ti makaam mo. No di mon kayat ti aganak manen, jak nga rod ipilit. Ipamaysa ta nga rod ti mga sikaso kadagiti talo nga anak ta. Nadaan iti anak dananang kentatang ngumsan apulos at tinaltalyaw ida da Uncle Sator. Nagagatlat tamot ni tatang nangisaksaka diti pamilyana, idinto ta nagsardeng mutten nang opisina ni nanang ta impamaysan mutten ti nangaw-awer kadagiti kakabsat ko. Iti may sangal daw, nagigiddan nagsakit dagiti kakabsat ko mangbianong. Ramon, saan mo tan ngagbao ti gurigor dagiti anak ta? Sapay nagigiddan da. Nay, apay nga akas tamot ten. Diyak ngardam mo, madanagan at paikit din. Tinasaya at ipantalaangan ida iji ospital. Ha? Sigurado adakkel ti magastos. Tatalo dagiti anak ta maipan iji ospital. Makaam mo ditan. Madiskitaran ti kwarta. Ngem saan ang mabalin nga igasang gasat tatibiyag dagiti anak ta. Sige nga rod, mabit lang tapalasak dagiti anak ta. Isumat lagayam asaan ngagbabaaw ti gurigor dagiti anak ta. Ta nagigindandaan na dinggi. Ay, una yun ti kastoy. Diyak kabalan no dakdakas ti pagbanagan dalakay. Di kagdanag. Tanasigod ti panangyig ta kadakwada diti ospital. Ramon, Si kapay lang ti makaammo kadakwada diti ospital ha. Tagdiskitarak iti mainayon ang maaramat diti ospital. Takurang met ti iggem ta. sige nga rod. Agsubli ka kumamat lang nga dagos diti ospital. Di kagdanag. Tanong makadiskitarak, agsubliak adagos diti ospital. Sator,
Na ospital mo't gayam dagiti kakaanak nga anak ni Rosana. Nagkunaan tay. Day ta tinaamuak nga impadamag ti maysa nga amaw nga adda mabalin na. Napan ka no umut-utang kadakwada ni Ramon iti kwarta nga aramaten da iti ospital. Daytan, agree kat dan. Ta ultimo aramaten da iti ospital kat awan pay. Ay tinasayaat, mapanyuman kitaan ida iti ospital. Ibagam kadagiti daduma pay akakabsat yaw. Anya kumaga po? Ganabon da iti tinatangkan ti ulo na antay. Apay, di ka kadi maasyan kadagiti kakaanakam. Kaasidamot ana ospital. Kat no saan mo ta kinaasyan ni Rosana ti bagina? Idi na asawa ko ni Ramon. Iso nga aganos nga rod, tadayta ti kinayat na. Tinakiasawa iti mamirmiraot. Sapay talo adagos dagiti anak da. Imbag ko man no kabailan da palamutan amin ida. Kumusta ti iroror mo? Ada ka din na diskitara makwarta? Adamit ngam, adapay basit kurang na. Ay, kumustang gayam dagiti anak ta? Inot asumay saya ati kasasaad da. Naimbag nga ron ta nagsisimpot da. Nila ang Kevin ti sumanangit itay. Sapsapulan na kangamin. Makaamang amin launay at talaga dahi jay. Uwan nga rod. Isa ano din nakamakita kat sapsapulan na ka. Alang nga rod, iridip mo pa'y laeng, tasyak pa'y latimang bantay ka dagiti anak ta. Amok ang nabannog kan. Nabanuga ka talagan. Ngamjak ba't lang makaturog. Kaya't kung itod ko adagos, no da masapul dagiti anak ta no makariing da. Ramon, ma-discharge ka nun dagiti anak ta. Ngam kurang pa'y mo ti kwarta nga igam ta. Uwan nga rod, kasano nga tada ito yan? Dinasaya at urayan dakbit, apag isunto no, rumwarin dagiti anak ta. Makasubliak tumatan. Sa dino ti papanam? Innaklaang umutang, bareng no, at dapay timangtid kanyak. Sana mabalin nga agmulmulaga taklatan dito ospital. Ta saan ang manabtuog ti kwarta iti sangwanan ta, no awan ti aramiden ta pamuspusan. Nagrigatan ti kastoy. Sikapay lati makaamo kadagiti anak ta. Di mo'y dabaybayan, bakit? Ngam sa dino pa'y kumati pagutangam. Nasit kam samot aminan ngam amom amabalin mo apagutangan. Makaamo ditan. Basta inak agdiskitar. At dapay mo't siguro madiskitarak. Sige nga rod. Aganad ka iti sa dino man apapanam apagdiskitaran. Urayan mi ti panagsublim. Adda kayo pa'y lagayang dito ospital. Ha? Manong sator? Kasano ti panakaamom nga da kami dito ospital? Naglapayag ti daga. Nang runak at sorsoran amin ni Ramon dagiti mabalin na apagutangan. Manong sator? Naamuak ang makaruwar kayo gaya man dito ospital. Gamdi kayo matlarumuaran. Takasanaw, awan mat kwartayo apagbayad yu dito ospital. Manong? Anya ngay. Marik namon ti bunga ti kinatangkan ti ulom anak asawa iti mangurkurangas. Manong, no imay ka dito'y tapno tagibas itom laang ti asawa. Nasaysaya at lakuman no saan kan nga imay. Anya? Di mo kumandagdagan ti rigat mi. Babaan iti panang pasakit mo itirik nami. Di mo kaya't adanggan dagit ibagbagak gaputapod numay? Pudnuman wano saan. Saanan anas kan amang ibalikas ka iti makaiwa itirik na. Di mo dagdagan ti rigat mi, Manong. Tapno awan mo timakon ko nam. Siya kon timangpon no iti kurang ti pagbayad yo dito ospital. Ha? Nagkanak kayo adagos iti talo. Ngam di umot kabailan abiyagan kan ipaay dagiti masapsapol da. Mangurkurangas lang araw doon tinagbalin nga asawam. Ngam nalaing pa'y amamutot iti dinamot kabailan abiyagan. Makaiwa itirik na ti panagsasaon ni Uncle Sator, sigun iti salaysay dagiti dadakkel ko mang biyanong.
Kay kayat natagtagibasitan ni tatang, gaputakit kitaan ng awanti babalbalin na. Aging gape lang dito'y mang biyanong, kat ituloy ko nga raw din ton sumarono daytoy salaysay ko. Kat sapela ko mata, mapili yung ay drama dito'y programa yaw. More power kada kayo amin. Toy pagayam mo, Rhea. Nay, pagdisdispensaran nyo, papagayam, no? Nabitin kayo, iti da ito pakasaritaan ta. At dangamin ti, may kadwa pasat na. Iswasan nyo nga taliwayan adenggan ti pakabuklan ti surat ni pagayam tayo, Rhea. Dito'y palang programa tayo, Laughing Liors Biyanang. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agngina kada kayo amin. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!